Тутарстанри тата Чӑваш Енри журналистсем малашне пӗр-пӗрин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Ҫакӑн пирки паян Татмедиа пӗрлешӳпе Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министерстви калаҫса татӑлчӗҫ. Тутарстанри хаҫат-журналсем, телерадиокомпанисем, информаци агентствисем, издательство комплексӗсем ҫаксене пурне те Татмедиа пӗрлештерсе тӑрать. Кунта чӑвашла чӗлхепе тӑватӑ хаҫат пичетленет. Хыпарсене итлекен, вулакан патне ҫӑмӑл чӗлхепе ҫитермелле. Чӑвашла тӗрӗс ҫырмалла, ҫакна мала кӑлараҫҫӗ унта. Ҫавӑнпах чӗлхене якатмалла. Тутарстанри чӑвашла ҫыракансем ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкара килмелле. Республикӑри районсенче пурнӑҫлакан проектсем те хӑнасене килӗшрӗҫ. Ку тӗлпулу юлашки пулманнине каларӗҫ кӳршӗсем. Татмедиа пӗрлешӳпе Чӑваш Енри цифра аталанӑвӗн министерстви килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ҫыхӑнусем тата та ҫирӗпленмелле. Паллах, Чӑваш Енри калем ӑстисем те Хусана ҫитмелле. Кӳршӗсен тӗслӗхне тӗпе хурса республикӑра медиа-холдинг туса хума та палӑртаҫҫӗ.